Kardom de ho, solang do arat do-an aphanta. Laso vlogs neli kevan abangke lason henlo je. Patumi neli Bokajan humri damlo. Emethang asai aphansi kedam de honta. Seta ladak ison ahormu neli theklong. Parok atum asai ketiki pen ilitum asai ketiki prek pikang. Parok atum la-an ke advance lo, ilitum ke methang jongjong ke sok ansi ketiki chodi. Seta latum alanglitum soniat kali. Sok tikidet pen seta halat chiklo jon throk kebikok ilitum longle ahin bikok titi long ta latum abangke kopipi ne bhendi akheti tang kopipi akheti ne. Amat arni pang ta latum akheti ke dolo. Pulo tangte ale abangke alanglitum si ale dolo latum. Non ilitum ke ichet ta chephodundelang. Athema non labangke sai ketiki pu aputhak hedi. Seta kaprek asai nane bepar beha punon, chorchor cholang, ba kecharli ahin punon, ba economic ahin punon, asap ta phundelang lasi, bang akhei along ta lahai along abangke charlidun pusita hinune. Emethang akhei ta thekpikpik dolo, barepikpik dolo. Seta alanglitum ke anuttin amatsi lason amat kechingthur abang dokoklo. Ilitum ta sai ketiki atum ta dopiklo. Athema ilitum akhei henlo, dak emethang alongri along ke, ha iphu iphi atum ke bihek pen tame lapusi vangbom vangbom, ane apen tame sai ketiki pen loksi kerenglo pudam ete. Seta ilitum abangke alanglitum along an ke chephodunde ma pusi neli pudam. Like pada. Laso ahidi along nanglitum lang-ik pame tha. Ar-e anat abangke Karbi arit lo tangho. Arvi anat abangke parok. Komat parok ne kopine Karbi te komat Karbi ne chinine he. Seta neli bang nangthanlo dak sai ketiki atum. Lapu ar-e anat abangke thangta avejo. Parekha ahut abang pulote sok tikipo. Ningkreng lote enelo. Seta alongri ke isivet lo. Seta lapu arvi abang just la dorai isivet le jo kecheprek. Lapu na amang ke parok atum along lelo. Pulote kangtui kangdai anta isivet lo. Arve jangjang jeta isivet lo. Just dorai si chephlak tak avelo. Seta ale kedo ke lapu parok atum avelo. Non ke me chiklo lo mati di. Pulote lapu anattun ke nonsi chesik chedang bomlang. Lapu ke Karbi alongle anat abang lo. Lapu anat abangke non chili varpo sok achili. Anke lapu anat abangke sok achili latum ta varpo. Seta laso bhendi chojor lapelang abangke. Ko-an ladak pen tangka suri suri income helang. La-an aphi ansi lapu an ason thakthak si phodun phirli pon ta la Karbi atum an emethang akar akhei atum aketiki along ta latum nangtikidun lipo. Pulote latum ke ningkreng punoi barla punoi tangka anat abangke kaita dolo. La hidi along pumat sok cho-epo, laso sok cho-edet pen rot-et pen aphi pulote Karbi atum abangke pangsamri pu. Ko-an achiklo ke bekar lo laso alongle ke. Non lahai an ke bekar si dolo. Chainong kokprong. Angko lata bang akhei achainong saide la. Seta ahidi ke Karbi ahidi lo ta. Karbi Anglong ma lo, non lake Bokajan an a video si nangpaklang-iklo. Bokajan town anung lo lake jo. Bhendi akheti ko-an a hectare area ni si latum si klem-ik detlo bangso atum si. Konat nat amonit ne kopine chinine detlo la-an abangke. Seta alanglitum charlidun vek na hala. Ilitum charlidun nang dopik lang.